Governu deside ona tema ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 iha tinan ne'e mak Orgulhosos da Nossa Identidade e Cultura, Construímos um Futuro de Liberdade, Justiça e Esperança para o Nosso Povo. Kinta-feira ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, delibera no aprova tema ba komemorasaun aniversáriu proklamasaun independénsia ba dala 49 tinan 2024 nian. Reuniaun Konsellu Ministru ne'e hetan aprezentasaun husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, kona-ba selebrasaun eventu internasionál, inklui proklamasaun independénsia unilaterál ba tinan ne'e nian. Nune'e governu aprova ona tema ba selebrasaun proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 49, ne'ebé sei monu iha loron 28 fulan Novembru, ho tema Orgulhosos da Nossa Identidade e Cultura, Construímos um Futuro de Liberdade, Justiça e Esperança para o Nosso Povo. Portantu, tema ida-ne'e mak sei sai tema sentrál ba selebrasaun aniversáriu proklamasaun independénsia ba dala 49 tinan ne'e. Antes atu taka, Konsellu Ministru mós hetan aprezentasaun husi Ministériu Administrasaun Estatál, hanesan parte ne'ebé ke selebra eventu nasionál sira, ba selebrasaun, komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál tinan ida-ne'e nian, hodi aprezenta tema ba selebrasaun aniversáriu proklamasaun independénsia unilaterál 28 Novembru 2024 nian maka ho tema Orgulhosos da Nossa Identidade e Cultura, Construímos um Futuro de Liberdade, Justiça e Esperança para o Nosso Povo. Tema ida-ne'e maka sai tema sentrál ba selebrasaun aniversáriu proklamasaun independénsia tinan ida-ne'e nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.